Y feliz, feliz mainta y bon bini den otro interesantísimo programa di Nos Ke Sa. Feliz, feliz mainta, esperando cu riba e mainta aki, sí, riba e mainta aki, weer ta dushi, cozy, bo sa con relax, un tiki awaceru, un poco frio, bo sa con tapa e solo cu ta kima duro ey, sí. Mirando tambe ku kada uno di boso ku ta den sintonia di Radio Delta tur kos ta bon ku kada uno di boso hasi un kaminda ku boso ta pone boso metanan, ophetivonan di bida di dia pa asina ora e dia terminá tambe por logra esakinan pasobra segun dianan ta bai, segun simannan ta bai, segun lunanan i añanan ta bai bo ta bira e persona ku bo ta destiná pa ta riba mundu ki basta ku bo hinka esfuerso i sakrifisio pa logra tambe esaki. Bo sirbidor Durley Constance tin un bes mas por asina por kondusí otro programa di Nos Ke Sa. I den studionan di Radio Delta, si si, den studionan di Radio Delta nos tin parlamentario, parlamentario i ex minister Di Tráfiko, Transporte un Urbanisashon tambe, señora Zita Jesus Leito. Señora Leito, felis felis meinta y bon bini den programa Nos Ke Sa. Masha danki, un felis meinta na bo y tambe na tur oyentenan y esnan cu ta mira nos tambe riba e medionan social. Danki, señor Leito. Nos a invita señor Leito den cuadro diferente topiconan interesante awe ta Dia Internacional di Enseñansa y tambe trabounan cu bo persona ta bini desplega den Parlamento y tambe trabounan Kobe desplegá komo eks minister di Transporte Públiko, entre otro di e Parke Mangrove i otro proyektonan importante ku ta den desaroyo pa nos dushi isla Kòrsou. Señor Leito. Sí, un bon dia i tambe naturalmente awe un felisitashon ta bai na tur maestronan di skol, tur maestronan, maestranan ku ta laborá tur dia. Ta bai skol ta sòru pa nos hóbennan por haña mas konosementu, anto tambe buska tur manera pa mas i mas e nivel di edukashon di nos pais por subi. Anto e tema di e aña aki ta Dia Internashonal di Dosente, e tema dje aña aki ta kon ta hasi pa mundialmente por kita e skarsedat di maestronan den mundu. Anto esaki ta un tópiko hopi, hopi, hopi importante pa Kòrsou, pasobra bo ta mira ku ta tur aña mester bringa pa bo tin sufisiente maestro riba tur e nivelnan pa por duna lès ora ku kada aña eskolar kuminsá. Dus awe ta un dia masha, masha bunita, un dia masha speshal pa nos maestronan i pa nos komo pueblo, pasobra Un di e prioridatnan ku bo mester tin ta bo enseñansa den pais. Anto, den e kaso aki, un piesa hopi importante den e totalidat aki ta ken ta hiba e mensahenan, ken ta hiba edukashon pa nos hóbennan, pa nos hendenan, hende grandinan tambe. Ken ta hib'é ta nos dosentenan, ta nos maestronan. Anto, e ta sumamente importante. I bo por bisa ku den nos den nos partido, mi ta forma parti naturalmente di frakshon di par, e parti di enseñansa semper tabata un prioridat pa nos komo un vehíkulo pa forma nos hendenan, pa sòru pa nos nivel di edukashon ta haltu, anto esaki naturalmente ta duna perspektiva na nos hendenan pa por desaroyá nan mes desaroyá den mundu, anto asina e hiba prosperidat pa nos pais. Dus sumamente importante i mi ta spera ku nos por keda riba e parti aki tambe pa drecha e sirkunstanshanan bo e kua nos maestronan ta traha, pone tambe ku bo no ta haña skarsedat mas pasobra tur hende ke bira maestro, esei ta loke ku nos tur ta boga p'e pa bo tin Hendenan ku ta motivá pa hasi e trabou, ku bo tin sufisiente hende, tantu hende hòmber, hende muhé, pa duna nos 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 komunidat, nos futuro generashonnan i nos generashon aktual mas konosementu posibel. Na opinion di señora Leito, kiko ta algun di e puntonan ku kisas si hasi esakinan òf adaptá a lo ménos algun di e kondishonnan aki lo por yuda na, unu, alsa kalidat di enseñansa, dos, stimulá maestronan òf stimulá hendenan pa por bira maestro. I tres tambe pa ku e kondishon lokashon di skol. Kuater, por último tambe e kuríkulo di enseñansa kual ta e fundeshi den kual nos tur komo komunidat ta haña tambe sierto siñansanan di sierto vaknan. Bo ya, bo naturalmente e promé kos ku mi ta kere awor aki ta hopi aktual, nos ta sinti masha kalor, Muchanan y e ultimo simannan directivanan di scol, gobierno a baha e cantidad di ora cu e muchanan ta den e klasnan, pasobra nos tur sa cu e klasnan aki na Corsou ta gewoon cu cu bientu natural, cu fan ta pone pa drecha e ambiente den e klasnan ora di calor sigur. Anto ta masha actual pasobra Awor aki ta gobierno a papia tocante di duna un miyon pa pone airconan den klas. Ke men di e circumstancia den klas caminda cu un un docente tin cu traha hunto cu e muchanan ta sumamente importante pasobra cu bo ta traha den un ambiente bon, bo ta traha den un ambiente cu un temperatura agradabel ta mas miyo ainda tanto abo cu ta trece e e educacion como e muchanan ta por haci un mihor trabou. Dus esaki ta un di e puntonan cu mi ta kere sigur sigur e circumstancia di trabou, e ambiente di trabou den klas y tambe den e scolnan cu bon comunicacion, union den cada scol, esey ta un di e partinan sumamente importante. E otro parti ta e parti di con bo ta paga bo studiante, bo docentenan, con e pakete di condicionnan di trabou ta, Con e pakete di salario ta, no mester tin discusion riba e partinan aki. Anto asina ei bo ta mira cu bo a menciona awor e curiculo, e calidad di enseñansa, con nos ta sòru pa e loke cu nos ke siña e muchanan ei ta yega cerca nan, pero tambe con nos ta yuda nan pa nan por haci lo maximo cu cu e loke cu Dios a duna nan, cu ta nan nan brain power, nan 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 abilidat pa siña, anto kaminda ku e e maestro por hasi un trabou hopi hopi bon e ideanan. Anto di mes bo ta mira tambe e parti di unda no solamente den e klas pero den kua ambiente bo ta traha, kon bo skol ta, e ta bon di fèrf, tin bon ventilashon, tur e kosnan ku nos kabi papia awor ei. Kiko bo tin ku hasi pa bo por drecha kos pa nos muchanan i pa nos dosentenan por hasi mihó trabou posibel? Pues, si drecha loke nan ku señor Leito ta menshoná, sigur sigur enseñansa dosente muchanan ta mihó sirbí tambe. Sigur sigur. Komo parlamentario dos aña kaba den parlamento, si no sa ta ra dos dos aña di gobernashon di gabinete Pisas tambe, entre tanto. Kon señor Leito ta e funshonamento di parlamento? Bo ya, nos ta den parlamento den momentonan aki. Parlamento tin un trabou di kòntròl, un un trabou tambe di ta krítiko riba kiko ki sorto di maneho e gobièrnu ta hiba, tambe ku bèrdat nan ta hasi loke ku nan ta bisa ku nan ta hasi, ku nan ta bai hasi. Esei ta e presupuesto. Loke ku mi ta haña ta ku mester bai kontrolá gobièrnu muchu mas, pasobra e gobièrnu aki por ehèmpel bo ta mira ku ta un free for all kompleto den e sentido di ku nan ta hasi i deshasí. No ta hopi transparente, ku a ta bon pa bon gobernashon, bo mester ta transparente, bo mester por duna informashon riba kiko bo ta hasi i e pakiko ku bo ta hasi i tambe hasi loke ku bo a bisa ku bo ta bai hasi. I e e gobièrnu aki ora bo wak ku bo wowonan di parlamentario den oposishon bo ta mira ku ta hopi papiamentu, hopi fiesta. Nos tin un minister di Finanzas cu ta un un medio San Nicolas tambe, partiendo placa links en rechts duna korting etc. Pero sin responsabilisa na un manera cu transparente cu nos por compronde y mira ta kico precisamente ta pasando y cu berdad esakinan ta cana denter di e liñanan ku e gobièrnu mes a bisa ku e ta bai hasi i ku e den e liñanan di e presupuesto ku a keda aprobá den parlamento. Dus tin hopi kosnan ku nos ta krítiko riba dje, kaminda ku bo por hasi mas ainda. Mi a menshoná por ehèmpel ku. Komishonnan ku mester funshoná pa por wak kada área di gobernashon i kon e ta bayendo, e komishonnan ei no ta funshoná, anto ta un parti ku nos tur mester wak ta kon ta bay handle ku e situashon ei. Kon bin e komishonnan segun señor Leito no ta funshoná i ken ta responsabel pa nan funshoná? Wak, bo tin un rubber stamp Bo tin un un actitud di rubber stamp di e parlamentarionan cu ta di coalicion. Pasobra ken ta na cabes di e comisionnan aki ta e miembronan den parlamento cu ta cu ta pertenece na e partidonan cu ta na mando. Ora bo pidi un reunion pa bo por discuti cierto puntonan como como parlamentario, e reunionnan aki no ta keda yama. Anto e parti ei nos a bisa wel esaki no por sigui asina, pasobra bo mester tin komishonnan ku bo por papia paden kaba kiko ta kiko, wak e detayenan, anto kaba bo ta bai reunionnan ku sentral i ku reunion tambe openbaar, públiko. Pero si e partinan aki ku ta esensial pa nos demokrasia no ta funshoná, anto e ora ei bo tin un problema sigur serio. Banda di esei, Nos tin e derechi komo parlamentarionan pa hasi pregunta. Manera bo sa, e parti di kontestá preguntanan ku parlamentarionan hasi no ta sosodé. Ke men di ora ei un kos ku bo ta manda punta pasobra bo ta representante di pueblo, bo ta manda punta, bo ta mira un problema, bo ta keda aserká dor di un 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 sierto gremio òf hende òf ku ku un problema ku bo ta mira ku ta di vital importansha pa henter komunidat. Bo ta hasi bo pregunta, nunka mas bo ta tende algu. Dus asina ei tin diferente kosnan ku lo ta bon ku mas i mas énfasis bini riba kon pa laga e kosnan aki tur funshoná pasobra e ta yuda demokrasia den nos pais, e ta yuda pa pa komunidat sa tambe ta kiko ta pasando presis. Awor señora Leito nos sa cu hopi bes e parti di rubber stamp ta conta laga nos bisa por lo general partidonan cu ta den coalicion hopi bes ta silencia esnan di oposicion por lo general e ta e ta un un facts por ehempel si bo wak den presupuestonan si bo ta un gobierno por ehempel di diesun dies hopi bes e ta pasa diesun dies tog. I si di e casa ku ta diestres nuebe, bo ta mira ke ta pasa diestres pasobra diestres miembro ta sostené te na momentonan ku e aktual gobièrnu. Señor Leito menshoná tambe kaminda ku komishon di parlamentonan no ta wòrdu yamá, reunionnan ku wòrdu pidí den e komishon ta wòrdu yamá, ta e ta e miembronan di koalishon, e miembronan ku sostené e gobièrnu ta nan ta na kabes di e komishonnan. Esei tambe hopi bes ta pasa ora ku por ehèmpel bo tin otro gobièrnu ku e miembronan di e koalishon ei ta na kabes di e komishonnan. Nos sa tambe parti di, nèt esei mi ta bini riba dje tambe, e parti di reunionnan ku ta wòrdu pidi, sea reunion di komishon sentral, reunion públiko, bo ta mira ki reunionnan por ehèmpel di Enia, mester persona komo bo no ta bin, bo tin reunion di refineria RDK ku ta indefiní nunka mas e ta bin. Anto nos sa tambe di samenwerking den partij kual ta influensiá. Mas ku klaro, e reunionnan ku tin ku bini riba agenda, pasobra den samenwerking den partij ta disidí kua reunion ta wòrdu yamá si òf no. Esei no ta demokratiko si. No, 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 pero asina e ta funshoná pa años na Kòrsou. Den samenwerking den partij bo ta mira esei, ta disidí ku bo tur miembro di partidonan den koalishon bo ta tuma nota di esei, bo ta tende den ganganan kon e kos ta bai. Awor pa bin un kambio drástiko bo un kambio di 360 grado den esaki. Na opinion di Sir Leito, kiko kiko lo tin ku sosodé? Wak, ami un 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 punto alentador ku mi a tende di parti di un miembro di koalishon den parlamento ku ta ku ta vosiferá un punto ku tin hopi di aber ku demokrasia. Entonces esei ta e parti di dualis Dualista, dualístiko, no si un parlamentario ku ta mashá riba e punto ei, anto mi ta di akuerdo tambe pasobra pa bo por mantené bo demokrasia bo mester para ku un bista ophetivo i wak bo gobièrnu kon e ta funshoná. Anto e 21 miembronan ei nan trabou ta pa kontrolá di kua parti ku e minister ta bini òf di kua parti e punto ta bini, anto ku tin puntonan krítiko pa trese dilanti ta hasié i mester hasié. Dus e parti ei ami ta kere ta ta masha masha di importansia pa bo ta independiente komo persona, pasobra ta esei bo ta bo ta. huramentá p'e tambe pa wak kiko ta sosodé na benestar di e pueblo, na di e totalidat di loke ku e gobièrnu ta hasiendo. Pa bo sòru pa bo tene e e gobernante tambe hopi skèrpi. Anto einan bo ta mira ku tin un, manera nan ta bisa, un misconception, tin un un hopi hende ta pensa ku ok, eigenlijk ora bo bin ku kualke kualke punto komo parlamentario, anto ku nan no ta gusta e punto, nan ta bisa, oh si, pero bo tabata den gobièrnu, dikon bo hasi tal ku kos? Pero e komprondementu di ku kada hende tin un ròl, anto ora bo ta den un ròl bo tin ku traha den e ròl ei tambe, ni maske ku bo tabata den den gobièrnu oit ta goberná, n'e momento ku asta bo tin ku duna un krítika riba loke ku bo mes a hasi òf e área ku bo mes a traha aden, bo mester hasié. Pasobra si no, nos tur tin ku keda ketu, pasobra e ora ei nada un ta bon. Tur hende por bisa bo tene kinan por di nada di bisa, pasobra dia bo ta tei òf tal gobièrnu òf tantu aña pasá kiko, nos no ta yega. Mester sòru pa e balor demokratiko, e e parti demokratiko kaminda ku pueblo tin ku papia, pueblo tin ku mira i e parlamentario tin ku representá e pueblo den su totalidat, bo mester buska tur manera pa mantené esei pa bo no pèrdè e aspektonan aki di demokrasia den un pais. Kisas ta tempu, señor Leito, pa por amkue e puesto di presidente di Staten separá esei for di e sistema di elekshon. Dikon? Pasobra mientras ku e puesto ei ta mará na un partido polítiko òf ta wòrdu ofresé dor un partido polítiko na un di e partinan di koalishon hopi be, Si esun ka gana a ku ta forma gobièrnu, ku ta kabes di gobièrnu, òf esun di dos, ku tambe e parti di mas grandi tin ku tene kuenta kuné den repartishon, pasobra ta bisa bo si no tur kòp laga bai. Pasobra ya bo tin minister presidenskap, bo tin minister finan, entonces mi tin presidente di parlamento, ta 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 ta, e ta bira nada, pasobra asina e puesto hopi nan ta wòrdu negoshá den despues di elekshon, e nan ta kai, p'esei konklafa, ki banda konklafa, ya banda oferta, no ta tempu pa separá e puesto di. Presidente di parlamento ke ta kubri un puesto neutral kaminda ku e hende ei ta ñe obligá di kumpli ku tur loke nan ku ta pará den e e buki di parlamento. Des kon e wijze di reunionnan mester bai, kuantu dia reunion mester wòrdu yamá pa asina por tin objetividat den e presidium di e reunionnan aki. Bo sa, e ta un punto hopi interesante pasobra eigenlijk ku bo wak bon, Den tempu di eilandgebied bo ta tin gezaghebber. Anto gezaghebber tabata presidente di eilandsraad. Ke men di e no ta ta pertenesé na niun partido, e ta tin ku presidí e reunion. Anto ora ku bo ta mira ku na na pais Antillas e tabata e presidente tabata e manera bo ta bisa un un representante, un parlamentario mes ku ta dirigí e reunion. Awor ta sistemanan ku bo ta disidí ku bo ta bai hasié dje manera ei sí òf no. Mi ta kere ku ku e voorzitter di e parlamento, ken ke ta, ke ta komprondé su ròl ku e mester ta n'e momento ku e ta sintá einan, e no ta miembro di su partido, pero e ta representante di tur. Bo ta wòrdu eligí komo tur di e parlamentarionan ku un mayoria pa bo por bira presidente di e reunion. Dus punto ta ku n'e momento ku bo skohe un un parlamentario di un partido pa e bira esun ku ta dirigí e reunion, e ta n'e momento ei e mester ta neutral i wak tur banda. Pasobra si no e no ta un bon representante komo voorzitter sintá einan. Anto e manera ku bo ta ehersé bo trabou, ami a yega, ami ta da hopi aña den parlamento i tambe na na komo diputado den Eilandsraad, ami ta kere ku ta posibel pa un miembro ku keda eligí komo voorzitter traha e trabou neutral. Anto esei tur hende mester komprondé e ròl ei tambe. Dus esei mi ta kere ku tin kibukashon, no kibukashon, pero tin diferente pensamentu riba dje. So tin hende ku ta pensa, i mi ta mira tin bia aktuashon di sierto miembronan di di parlamento ku di koalishon ku nan ta pensa ku e voorzitter mester hasi loke ku nan ke pasobra bo ta mira esei tin bia ta sosode den reunion. Anto e parti ei ta un parti ku sigur sigur mester mester wak pa esei no ta e kaso anto ku mester hasi opmerking riba dje ku hey mi ta mira ku bo ta partidario anto ta kon e kos aki ta sinta den otro. Dus ya, ta puntonan en berdad ku si bo stel e ter discussie, laga nos bisa ku bo ta diskutí riba e kosnan aki, e ta mas importante, e ta hopi importante pa hende por komprondé ta kon e demokrasia ta funshoná. Ya, e presidium di parlamento ta un punto berdad, mi ta kere riba nivel di parlamento bastante ku bai diskutié pasobra e ta di dos persona di mas poder den un pais, pero te na e momento ku keda ter beschikken di partidonan di koalishon nos ta mira ku no tin un balansa real den parlamento pasobra ta esnan ku ta mayoria Den e samenwerking den partij ta disidí hopi bes, anto ora finalmente oposishon por tin bon punto mes, pero finalmente nos tin un kultura ku e echo ku bo no ta huntu ku nos hopi be ta nifiká bo ta kontra nos. Anto esei ta buta ku den parlamento e ora ei nan ta vote bo out, abo sa ki bo bon bo bin kuné nan ta vote bo out òf nan ta yuda bo tin ora pasa un moshon mes, pero bo saka moshon di deseo. E no ta bira nada, ta mandament so ta mandato, ke men e ora ei e parlamentarionan no no tin un no tin un objetividad den yamamento di reunion tampoko. Awor nos kier bai tambe riba parti komo persona komo ex minister di trafiko, transporte i planifikashon urbano dikon pasobra tin henter un disputa riba transporte públiko, bus, chiki mediano, abc, taxi, turwagen i ora ku nos Bai bek i bini bek awor aki nos mirando diferente plannan ku ta den paiplan pa pa ehekutá pa pa laga nos bisa dos meta uno ta baha gastu ke men gobièrnu invertí ménos sèn den autobusbedrijf Curaçao so si tin meta anto dos ta pa supuestamente e e pasaheronan por por tin un mihó transporte aksesibilidat riba kaya. Pero ora nos revisá e plan ku nos bin ku aktornan na mesa paso hopi be papel ta dokumento ta masha bunita mes pero bo tin ku wak tambe e aktornan prinsipal den esaki bo ta bin ripará ku e bottom line di tur e dokumentonan di ultimo aña den transporte públiko ta ta pa eliminá e independiente ku e shofèrnan ta dus eliminá E entrepreneur ku e chauffeur ta ke por bai buska un mañana ku Dios ke un fiansa na banko pa e traha un kas, buska un fiansa pa huur bus, kumpra un bus. Anto pone trabou den instituto ku de facto na nos opinion ora nos analisa sifra no por bini paga belasting ta uno e ora ei de facto nos tin ku bisa bo no por paga bo belasting praktikamente komersialmente ora bo analisa sifra matig e ta fayit. Djayabanda bo tin kompania di turwagen ku por tin sinku lisensia pa pa kompania, pero tras di kortina ora un kompania kumpra otro e ta bira dies, e ta bira diesinku, e ta bira binti, nos sa ku Algemene Pensioenfonds aparentemente tin bintiseis an permit di turwagen. Nos sa ku tin ter un moveshon tras pa hotelnan mes kore na hende nan kual ta bira funesto pa transporte públiko tambe mesora pasobra e taksista no por hende, turwagen tampoko no por hende nan. I e puestonan, e pòstnan ku a wòrdu kreá den pasado, bùsnan chikitu, mediano, outobùsbedrijf, taksi turwagen, ta pa netamente verspreid e e e rikesa ku tin den industria pa mas tantu hende na un manera hustu por kome, por biba, pero mientras dunando servisio optimal tambe na e usuarionan. Pa nos bin bek ora riba e busnan chikitu, por ehempel bo tin kuater shen busnan chikitu, bo tin un kaminda di pabou di wòrdu polisio kanario ku niun bus no ta pasa riba e kaminda ei. Ora ku nos a aserká entre otro sindikato STO ku ta sindikato transporte transporte optimalisá, el a splika nos ku ta gobièrnu mediante di e departamento di tráfiko, si nos ta trata di tráfiko, transporte públiko mester a adaptá rutanan ku segun años kasnan a bini, barionan nobo a bini. Nos tin por ehèmpel un ruta di Brievengat Punda ku ta un ruta hopi bieu nos a komprondé promé ku a bin barionan di Kirnon abou Bonam. E ruta na e ora e barnan a bini a bin un par di ruta di Brievengat Ponam Noord Sapater pero ku de facto a ni Sapater te patras ya e buesnan no ta bai ni banda di Pali Tamarijn e buesnan no ta bai anto ora ku ta papia di un un propuesta di ley of ta papia di cambio semper bo ta siña den economia bo ta siña den mercadeo ku bo mester purba esfuerso pa tur e partnernan den e transporte públiko, pasobra pasahero ta e partner eigenlijk di mas importante, pasobra si no tin pasahero no tin bus, si no tin turista no tin taxi, no tin turwagen, pa di manera ku por sirbi nan tambe. Anto e pregunta ta nase ora ei ku dikon kada bes ta papia di un intento pa Adaptá e lei di transporte públiko, habri merkado kaminda nos sa bon bon ku ta un death sentence pa e e e stakeholdersnan, tambe importante ku ta e transportadornan independientenan ku ku tempu a wòrdu kreá i ku finalmente no ta bai sirbi interes di e komunidat pasobra niun hende no ta bai hinka sèn den un ruta ku no ta produsí. Nos a ku e autobusbedrijf. Shetor e ta stòp di kore Bonam, sentido di área di Bonam. E tabata stòp di kore djesnor. Ku Covid a adaptá tur e rutanan, ta kere minister na altura di esei. Banda bou tin un konvoi di dies or no ta eksistí mas. Nos a ban bèk for den tempu di Koral Tabak, ta tin un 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 Koral Partir, ta tin un ruta Koral Partir Punda, masha tempu a skaf esei. Bo tin otro ruta Willy Brothers. Tambe a skaf esei, esei tabata kore Willy Brothers ku parti di net ora bo pasa Tera Kora bai pa bou tin un pida kaminda Willy Huta. Mi no ta kora e area ei bon ora aki, Willy Brothers tabata kore i tras nan tambe. Despues a laga Lagun pasa bai di e banda i ora ta bai direkshon di otro banda bai ta pasa den Anchi Smale bai pariba. Pero dikon kada bes nos ta mira kambio òf moveshonnan pa hasi purba hasi optimalisashon? Pa e sektor di transporte públiko por duna servisio nos ta mira mannan, gruponan finansista supu tras di kortinanan pa purba haña e e e transporte públiko den nan man. Wak, ami ta kere nos a kaba di tene un nos a kaba di pidi un reunion, nos nos a pidi un reunion hopi tempu kaba pero el a keda tun tene dos siman pasá ongeveer dia diesinku. Caminda cu nos a puntra e minister kico e ta haciendo n'e momentonan aki pa loke ta transporte publico. Anto bo tin hopi aspecto pa trece dilanti awor ei. E punto ta cu mi mes ta ta minister di transporte, manera bo ta bisa ei. E cosnan ta no, nos ta den un sistema cu ya caba ta existi pa hopi hopi aña, ke men di e busnan apart, Kuater shen bus, bo tin dos shen taxi, bo tin tur bussen, bo tin tur e kosnan ku bo a kaba di splika awor ei. Anto, na un sierto momento komo minister bo ta bo ta wak e henter e e transport sector ei, anto bo ta bisa kon ta hasi, pasobra un ta zomaar bo ta bo ta regla transporte. Transporte ta un parti sumamente fundamental pa nos pais. Anto mi a bisa e punto ei e ta fundamental pasobra Pa bo ekonomia e ta fundamental. Muchanan tin ku bai skol, pa bo enseñansa e ta fundamental. Pa e parti sosial, pasobra e nan ta keda hopi den kas, nan por bai niun kaminda, bo e ta fundamental. Ke menti e ta e ta e ta mishi ku henter bo komunidat. E ta nifiká e ora tambe ku bo manera di aserká, e aserkamentu di parti di gobièrnu mester ta unu ku ta tene kuenta ku tur e diferente aspektonan i e ministerionan i tur e kosnan ei. Anto e ta nifiká tambe ku bo no por kambia un kos so sin kambia e otro. Pa promé bo mester sa kon e sistema eigenlik ta sintá den otro. Anto bo tin e ABC Busbedrijf tambe ku atrabes di añanan a bin. Ke men ku bo wak henter e historia ta fe di añanan sesenta e sistema di vergunning a keda pone. Ke men ta kosnan hopi bieu. Anto mientras tantu bo komunidat tin sierto nesesidatnan, bo tin hendenan ku ta traha, laga nos bisa nan ta biba na Westpunt, nan ta traha na Oostpunt. Kon bo ta hasi p'e hende yega pagabel, dus ke por paga e sèn ei usando transporte públiko, anto ku tin tin posibilidatnan p'e. Kon? Eigenlijk bo tin ku pensa i rekonstruí henter e sistema. Anto un di e kosnan ku mi a realisá durante di e añanan ku mi tabata minister ta ku tende Oit ta tin ku ta bo tin Punda ku otro banda. Di Punda pa otro banda bo ta bai bo ta pasa over di e brug di ponton bo ta bai e otro banda di e isla, sea pariba of pabou. Anto despues di esei bo a mira ku pa motibu ku e brug di ponton ei ta habri sera anto tin bia bo ta haña ku outonan tin ku keda para pasobra outonan tabata pasa riba dje. Outonan tin ku keda para warda te ora ku e barku ei sali pa nan por sigui kore. Dus e tabata stagna ekonomia, anto a bini e ora den añanan sesenta e idea pa bini ku e brug ku a bira despues brug Juliana ku a kuminsá funshoná na aña shete dos. Awor, ora bo mira e manera ku nos transporte públiko ta organisá, Ketu bai, e mesun kos ku tabata sosodé na añanan sesenta, ku bo ta pasa rònt pa bo por yega den otro un banda di e isla, kua banda ke ta, eigenlik ora ku e brùg nobo ei a bini, nunka e brùg Juliana ei no a bira parti di nos sistema di transporte públiko. Ku bo ripara bon, kasi no tin. Tráfiko over di e brùg ei pa loke ta trata transporte públiko. Anto, banda di esei a a forma un kantidat di barionan tambe, manera bo a menshoná awor Sapaté, bo tin Brievengat ku tur e kosnan ei. Mester tabata tin mas kamindanan pa bo por konektá. Hendenan mester por sali gewoon di Brievengat en bes di tin ku bai te Punda pa por bai montaña, nan mester por sali for Brievengat pasa un pasa via di un un knooppunt manera nan ta yama nan, un terminal bai otro ban otro kaminda. Anto esei ta un di e partinan ku den mi periode a keda traha riba dje. Anto pa pone knooppunt na mas kaminda pa bo por konektá riba nos isla. Anto e tipo di kosnan ei e minister ku a bini a bin haña ku komo puntonan ke por a sigui traha riba dje. Anto plus esei ta nifiká yora mesora ku bo tin ku kambia tambe bo sistema di duna vergunning na na taxi, na bus, na tourbus, na tur e kosnan ei. Ke men di tin un un plan Ku mester keda uitgewerkt. Lastimamente e minister a bisa e mester tempu pa e kontestá, pasobra nos a hasi tur e preguntanan di kon leu bo ta, kiko bo ta hasiendo, kon e plan ta, pasobra mester papia ku tur e stakeholdersnan ku tambe ta proyektonan ku a kuminsá kuné. Señor May, lei ta menshoná un par di kos sumamente importante. Nos tin ku bisa ku. Ta bay costa hopi sèn pa trece un cambio real den transporte publico. E ta bay costa hopi miyones, nos tambe a wordo presenta un master plan di hopi añanan segun trahador di DOW, nos ta haya e master plan ey pa nos por a wak un splicacion di dje. E tin ku kuminsá, e tin ku sali, mi no sa ta kòrda ke ta sali for Punda, pero e tin ku pasa den Marin Pampun, kaminda nan a traha e fase dos ku tres, e bai pariba, pasa bapor kibrá, lora links asina ke sigui kore, tin un par di knooppunt, bei kaba na e Noorderweg e abou nan kuminsamentu di banda abou. Komo nos tambe a haña un presentashon di e plan ei, un plan ta hopi ei den lachi. Hopi kaminda por a buti mondi mondi nei. No por a traha kasa of por traha kasa fásil pa basha na abou. So ta un proyekto stablesí e ta. No a inke den fase tempu ku Pueblo Soberano ta den gobièrnu. E plan ei lo a kosta alrededor, si nos no ta kòrda, shen miyon florin. E minister aktual di Transporte Públiko a kritiká esei komo un parti di koalishon e tempu ei. Bèrdat nos ta rekonosé ku tempu. Mester bin sierto ku no puenta bèrdat, pero ora ku atrobe mi analisá tantu e masterplan ku tin riba mesa i tambe skuchando diferente stakeholdersnan i mi mes tambe un stakeholder mi ta pasahero, entre otro pasahero, ante ora ei mi ta bisa dikon nos no ta kuminsá stap pa stap. Stap pa stap ta por ehèmpel den área di Bonam bo no tin un bus ku ta bayendo. Ku ta un grens ku Abraham, so so ta Bonam tin ku kore ruta ei i e ruta di Santa Catarina. Kuantu bes Santa Catarina tin ta kore? Kuantu bes di Bonam tin ku no ta yega nan e no ta regla di nan permit? Ban kuminsá di stap pa stap kaminda ku e bus chikitunan ei i bus ABC, por ehèmpel, bo tin un ruta di Milain di Bonam ku ta sali Punda pasa Erosweg, pasa Ronde Klipweg pa ebou. Entretantu bo tin kaminda grandi den Sapaté, bo por lora nèt kaminda skol di a Katoliko ta nèt i nan lora bai aden. Yega na e rotonde ku tin patras ayá banda di nos welita òf bo ku e kaminda Huberskoop. Hasi un U-bocht, ken bo ta lora di Huberskoop bai bira bin ku e rotonde pa bo ku e Sapaté patras ku ta grens ku ku Abrams i tras bini bèk. Dikon nos a ta hasi algu ku ta fásil pasobra bo no mester di sèn. De facto pa bo hasi esei. Bo ta hasi eseinan fácil den bario, bo ta conecta e busnan chikito, no ta por e grens, e ta bira un hasta un knooppunt. Pasobra si bo tin por ehempel e bus Santa Catarina ei, ku ta kore den kaya Jonathan di Abrams ei, i bo tin Bonam tambe ku ta kore den kaya Nathan ei, boso ta un kaya ku ta conecta dos banda ku otro ei, si un hende ta bai Santa Rosa mes, ke bat den kaya Nathan ei, e bus di Santa Catarina ta pasa Santa Rosa No, pero wak, mi ta kere. Pero pa pa kuminsá den e chikí pasobra ta hopi sèn i invershon bo mester. No, pero wak, mi ta kere pa promé, bo ta menshoná tur e kosnan ei, mi ta kere minister ku te awor aki nan tin ku wak e tipo di kosnan ei, pero e punto ta ku nos keda un la un rato riba e liña grandi, e liña grandi i sigur partido par nos ke pa nos hendenan por transportá riba e isla aki di un punta na otro manera nan ke, pasobra nan no mester di outo. Bo ta comprende? Ke meni esei nos tabata ke pa buta outo un banda, e ta e transporte publico ta funciona dje bon ei ku bo ta bisa bo sa mi no tin mester bai ku mi mi outo. Esei ta nifiká ku ta ménos gastu pa nos pueblo, nan ta hasi uso na un manera efisiente, bo ku bo tin un sistema di transporte efisiente e tin hopi benefisio. Anto esei nos a kuminsá bisa wèl okey, ban, bo tin ku traha stap pa stap pasobra bo por kambia un kos di un dia pa otro, papia ku e e stakeholdersnan, pone e plan den fase, anto e ora e fasenan ei bo ta kuminsá pone poko poko pa nan funshoná. Bo ta menshoná ku tin een of ander plan na na DOW etcetera. Si, si nos a Wak, e spesialistanan por tin kualke plan ku nan ke. E gobièrnu tin ku duna direkshon. E gobièrnu tin ku bisa wèl kinan, dit gaan we doen, anto wèrk uit pa mi kon nos ta ban hasié. Pasobra huntu ku esei, manera bo a menshoná awor kaba, tin un vergunningssysteem. Nos ta sigui kuné asina. Ku e tin ku bai? Tin otro desaroyonan mundialmente ta tumando lugá na otro paisnan. Nos no ta promé pais ku tin mester bus, ku taksi, ku tur e kos ei. Rònt mundu tin e. Nan a desaroyá masha hopi mes. Nos no por ta trein akinan pasobra e ora ei bo no por pag'é. Pero nos tin sistemanan sí rondó di nos na islanan chikitu ku ta funshoná. Anto eseinan nos tin ku wak awor akinan kon ta hasi pa pon'é en place. Anto e ora ei buta e prijskaartje na dje i pone fasenan na dje. Anto esei ta mi trabou komo parlamentario, pa wak kiko e gobièrnu ta hasiendo, i esei nos a hasi tambe, dor di puntra e gobièrnu kiko bo ta bezig kuné, unda ku leu bo ta, nos ta tende un kandidat i kos, nos ta keda aserká dor di e diferente hendenan, e diferente stakeholdersnan, pa wak ku nos por yuda pa e totalidat aki keda pushá, pasobra e tin hopi benefisio Pa nos ekonomia tambe, pa nos bida sosial, pa nos enseñansa, pa tur kos. Bo komprendé? Dus. Sí. No, no, e ta, e ta, e ta, e ta komprendibel, ta un kos mi ta bezig ta wak akinanan. Pasobra. Tin un par di kos fundamental. Bo ta komprendé? Sí, Esaki ta un fundamental pa nos paso, si pais. un ke bai, por ehèmpel, di banda abou pa banda riba, den nos konteonan, pasobra nos tambe a hasi un algun research paper, pero debí na covid e tempu ei nos research paper na universidat mester a keda hopi limitá pasobra bo ta tin ex e restrikshon di persona etcetera, mi ta bai wak kon nos por kaba ku e research paper den su totalidat. Nos tin por ehèmpel na Aruba. Busnan ta kore kada diesinku minüt for di kuarto pa seis i meinta te ku seis or djatardi. Despues busnan ta kore kada kuarenta minüt te ku mitad di diesun djanochi. E bus stashon di mes ta na kapital di Aruba, Oranjestad tambe i bo tin tambe segun mi algun na terminalnan ku I ta nan tin Royal Arubus Plaza. i nan ku tur e kos. Sí, Nos sí, a wak sí. tur eseinan tambe. Anto, pero kiko ta pasa? Loke ta pasa ta ku. Si mi bisa por ehempel ku mi ta bay provee, laga nos bisa, master plan, mi ta bisa near future lo mester, kisas bo a sali fi punto A pa punto B, ke men bay pariba ya, e ta bisa kinanan ku n'e momentonan aki un persona na mi wak ta paga alrededor di dies dòler na Aruba. Anto kiko ta e punto? E punto ta ku si mi bisa ku e transporte mester ta mas, laga nos bisa efektivo, realidat den e momentonan aki e transporte públiko mester ta muchu mas karo di loke e ta. Pasobra lógika ta ora mi kohe un bus di banda bou bai otro banda mi ta paga kuater florin i ora mi kohe un bus di Punda bai Fuik mi ta paga kuater sinkuenta. Ke men si mi sum up dos ta bira ocho sinkuenta. E ora e pregunta ta unda, paso gobierno su intencion ta pa baha gasto den sector di transporte publico, p'esey ke imigra of integra busnan chiki den autobusbedrijf, pasobra autobusbedrijf ta un compania cu ta solamente ta ricibi cent di for gobierno, e no por e no por haña suficiente seri pa su mes. Anto mientras cu tin raportnan pero cu ta wordo bisa atrobe di stakeholdersnan cu no ta objetivo como e chauffeurnan ta gana sinku shen cu casi shen florin pa dia pero esey todo un chapita atrobe pero cu finalmente ora nos haci e calculacion e transporte publico ta bay bira mucho mas caro di loke ta pasobra si logicamente ta paga cuatro cuatro cincuenta pa bay so pasobra mi ta paga pa bay so pa bin mi ta paga ora mi pasa ocho ora mi ta paga dies dies pico pa bin bin bek si mi haya bus mes. Ora mi tin ku buska autonan ku ta duna transporte, unda ta unda tin unda por funda ku ora ku hasi es transporte optimal den loke ta bende, pasobra ta bende pa un mihó transporte mas klaro, pero ku e transporte bira muchu mas barato di loke e ta. Pasobra ora di loke e ta awor aki laga nos bisa dos setenta pa ret. Esa district cu e district dat district, pero ora mi a ser di un punto pa otro, mi sa bon bon cu e ta bay bira mas cu dobel, paso e hende cu ta core esey e ta e ta e ta e ta e ta for di nos structura tambe economico cu nos a binda crea den esa tweede cu derde district, cu bo tin bo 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 laga nos bisa bo valorisacion di bo tereno cu tur bo cos ey bandanan, dus e ta e enkele ta bay afecta tur e con ey o por ey despues di Pero tempo. kiko kiko ta bo alternativa? Pasobra loke ta pasando na e momentonan aki ta Ku n'e momento ku bo no tin un manera pa bo transportá bo mes, manera mester ta, ora pa ora ta bin mas tantu outo riba e pais aki, un hende ta yendo ku bin hiba su hinka su mes den un debe masha grandi mes pa e kumpra un outo pa e por bai di un punta pa otro pone e outo i para henter dia. Dus tin benefisio den wak kon bo ta hasi pa bo Kombiná e loke ku ta keda butá awor akinan dor di di e sektor di transporte, bo tin konvoi, bo tin kuatershen bus, bo tin hendenan ku ta kore ilegal, bo tin asuntunan di Uber, tur sort di kos. Ke men di na e momentunan aki nos no sa Kiko e kosnan aki tur ta kosta? Anto ken ta bisa ku si bo tin un un organisashon ku por funshoná muchu mas efisiente anto tin nos no tin mester di bai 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 wak ta e wiel atrobe pasobra rònt mundu tin ehèmpelnan di kon lo bo por laga bo transporte públiko funshoná mas mihó ku nos ta hasiendo den e momentunan Ah, aki. sí, sowieso. Anto esei nos tin ku bai wak awor aki. Pero wak, esei ta un aspekto ku ta yega, pasobra wak, kiko nos ke eigenlijk komo partido, komo komo pa politikonan? Bo ke pa bo bo pais ta un pais kaminda ku e ta dushi, nan ta bisa nos ta bisa nos ta dushi hende, dushi hende den dushi pais. Awor kon bo pais ta hasi bira dushi? Bo tin ku regla bo enseñansa. Bo tin ku regla pa e ta riba un nivel mas haltu i nos kabi papia over di dje awor e ta un parti fundamental. Pero un hende e aspekto di transporte tin hopi mas tantu kos aden. Pasobra ku un hende por transportá su mes na un manera bon, pagabel riba e isla aki, bo ta bin haña ku hendenan, hende grandinan ku ta den kas awor aki nan, nan por sali bai niun kaminda pasobra nan no por yega liye kaminda nan tin ku bai. Si bo tin un kos, un transporte bon reglá den tur su diferente aspektonan, bo ta yuda e hende pa e ta muchu mas sosial, tin muchu mas komunikashon, nos ta biba mas dushi riba e isla aki, anto esnan ku tin ku bai traha, ta bai traha di un punta pa otro sin ningun problema. Dus e parti ei ta e ideal ku komo polítiko nos ke. Nos ke pa e ta pagabel, nos ke pa e ta aksesibel, pa tur hende por hasi uso di dje, pa tur hende lag'é e parti na kas. Kòrda bon, bo tin un aspekto tambe hopi importante, mas tantu outo bo tin, un otro aspekto ku nos ta wak tambe ta bo veiligheid, bo siguridat. Mas tantu outo bo tin, mas desgrasia den tráfiko. Wak kiko ta pasando na e momentunan aki, hendenan ta muri den tráfiko, hendenan ta bira desabilitá dor di di e tráfiko i desgrasianan ku ta sosodé. Entonces tin hopi mas tantu aspekto ku ta hunga un ròl den e totalidat aki. No, señora Leito tin tin rason riba esaki, pero nogmas general komo gobièrnu awor aki, E politiconan, e problema di mas grandi cu nos ta confronta como comunidad ta e transparencia cu mester tin. Paso djaya banda, ta por cierto riba transporte publico ta un topico cu, wa, nos ta lastima cu nos ta tene minister pa bini den programa nos tin cu nos por combersa, intercambia, pa papel documentonan real subi mesa staan van zaken cu ta, cu ta gewoon ta scohe pa bay cierto otro medianan nos ta respeta tambe mas, claro, pero. E kos ta ku na promé transparensia, kiko, kon, ki momento, ki bo ke logra, esei ta punto numero un promé ku un plan, òf tin un plan. E di dos ta, kiko ta e pros i kontranan di e e e sistema ku bo ta bai bini kuné awor aki, pasobra pa años, por ehèmpel, bo tin un sistema ku nos a kustumá kuné. Bon, bo transporte públiko mester produsí. Pa baha e tasa di kantidat di vehíkulonan riba kaminda pasobra esei ta un otro aspekto ku bo transporte públiko tin ku kumpli kuné si no no tin sentido pa bo tin transporte públiko tur hende por bai tur kaminda ku nan outo esei ta punto number tres pero e otro punto tambe ta kuater kiko ta e libertat i e e e e kondishonnan ku e trahadónan òf e dueñonan di bus ku ta empresario tin ku entregá i risibí na momento ku e stap over bisa mi ta bai mi ta di akuerdo ku esaki òf mi ta mi ta kontribuí òf kolaborá ku esaki. Paso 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 tin puntonan fundamental ku bo ta bisa komo un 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 pueblo komo mandatario den e caso aki ora cu bo ta parlamentario pero cu ba puntonan basico prome cu mi bisa cu pasobra cada bes tin confrontacion cu stakeholders anto mi ta puntra mi mes ora mi mira cosnan tende cosnan analiza cosnan pero kico nos ta haciendo anto pasobra si nos ke un transporte publico mas sano mas eficiente tur e stakeholdersnan ta disponibel pa yigi nan pasobra finalmente si bo tin mas hende ta worde transporta mas sèn ta drenta y den un structura actual E bo problema ta ku tur aktor ku ta kore un bus chikí A, B, C o ta kore solamente den rutanan hòt ku ta yena nan bus pasobra gobièrnu no ta supsidiá e busnan chikitu ni taksi. Ya, pero awor wak, e punto, mi ke bai un pida riba e parti ei. Un di e promé kosnan ku mi a hasi i nos tabata trahando riba esei tambe ta pone tur stakeholders na mesa. Stap pa stap, anto pa bo por yega e ora ei na, hey, nos ta formando esaki komo e plan, kon boso ta pensa, kon kada hende, pa laga kada hende pensa i trese nan puntonan dilanti kon lo por sali di un sistema bai un otro. No ta un kos fásil. Anto bo no ta bay logr'é ku bo pone ku ta konstantemente tin pleitamentu, wèlgamentu, ke tipo di kosnan ei. Anto ku bo ripará bon, den mi periodo no ta tin eseinan, pasobra mi tabata bezig ku e stakeholdersnan pa nos wak kiko bo por hasi mas mihó. Esaki ta e idea, ki boso ta pensa, kon nos por hasi ele. Anto e ora ei pa bo por yega bèrdat, pasobra tin hopi aña ku pa motibu ku ta bin tur e pleitamentunan ei, e e polítiko na turno no ta durf, no tin e kurashi di tuma e desishon tòg, pasobra bo ta trese Hopi hopi revolucion laga nos bisa den bo pais. Anto no ta esey ta e bedoeling. Dus eigenlijk e e e mi ta mi ta masha curioso pa sa kico minister ta bin splica nos awor aki nan den parlamento. Pero bo a bin cu un punto cu tambe ta hopi importante, parti di transparencia. Wak, cu bo ripara bon awor aki nan e gobierno, e respectivo ministernan No ta transparente. Bo no sa kiko ta sosodiendo. Bo ta tende. Tin ta pone kos riba Facebook, tin ta pone kos riba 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 nada, pasobra ora bo yama nan na na parlamento nan no ta bini tampoko. Dus e parti di transparencia ta un parti sumamente importante pa bo democracia den bo pais. Anto e parti ei tambe nos falta na e momentonan aki. Anto e nos ta kontra di e manera ku e kosnan ta bai na e momentonan aki pa loke ta trata transparencia, pa loke ta trata tur e kosnan ku ta sosode. ku bo no sa ta dikon. Bo ta mira wòkinan gewon di un dia pa otro bo ta tende anochi ta tin resamentu, meinta kompra di Campo Alegre. E tipo di kosnan ei. Ki ta e motibunan? Kon? Unda unda ki ki a pasa? Kon? Kon e mini kon ta pensa? Anto ora bo puntra bo ta tende no nos no tin plan p'e ainda ta awor nos ta pensa. E tipo di kos ei ta sosodé. Ai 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 nos a comprende cu pa bo haci un compra como gobierno pa cien mil elo bo tin cu bin parlamento. Nos no tabata sa dje nos a comprende cu tur ley hopi bieu e ta cu te awe no a bin parlamento pero ta esey ta Pero e. eseynan ta e cosnan cu ta antidemocratico anto cu simplemente nos no por sigui asina aki. Anto nos nos ta sigui riba nos caminda di mustra riba e cosnan cu ta cana robes. Semper bai nos oyentenan tambe tin un parti mas importante den e programa aki oyentenan. Bo sta skuchando interkambio entrevista ku nos parlamentario señor Jesus Leito pero recorda bo tambe ta parti dje programa tin algun minuto ainda prome ku e programa termina tres bia ocho sero dos sero sero tres bia ocho sero sinkuenta i sinku. A manera semper ku rèspèt, nos no t'ei pa tira falta, pasobra gedane zaken nemen geen keer, nos t'ei pa duna un parti konstruktivo, diálogo, análisis, puntonan krítiko dilanti manera semper bo a kustumá di e programanan aki ora nos ta hiba nan, pa asina finalmente e programa nos a bira mas sabí di loke nos tabata i tambe keda skèrp i ophetivo pa wak. Atrobe kon kada stakeholders ora bo bin ku un sistema nobo di transporte públiko kual ta un dje e tópiko sentral djawe mainta ku nos a skohe pasobra e ta toka kada un di nos su bida pero tambe kon esaki lo bai den e forma positivo pa e komunidat por haña pasobra ta kada bes ta permití komunidat señor Leito ku tur rèspèt ku ora bin BBO BOO awe ku nan ta baha el a baha no a bin baha nunka ora bin zonnepaneel ora bin LNG e no ta bin baha nunka. Entonces ai no ta biba. Men e promesanan ku politikonan gobernante aktual ku tur ta hasiendo ei ta gewoon ku nos ta bisa el bòt e ta mentira flagrante. Anto dikon nan ta bati den diferente aspekto? Kontraktnan ta kortina tantu miyon kiko ora bira tal. Ke men e koi no ta biba. Anto ta p'esei nos dor di kustumá ku años ku promesanan ku politikonan di turno a bin ta hasi goberná oposishon koalishon tur Anto rita p'esei a des nos a desorea analisá nos historia pa nos hopi skèp e ophetivo ku wanta nos tin un ku awoki asina aki mi ta den mion kondishon pero esei ta e één vogel in de hand beter dan tien in de lucht awor si ke ke ta e één vogel in de hand ei anto manda e bai wak shelu ke ora mi ta un katucha pa mi tira riba nan ku nunka e ta bai kompara e riba bo e katucha ta asina pa tira anto e ora ei nul vogel in de hand. Anto p'esei nos hopi skerp riba desaroyonan general di nos pais pasobra nos no ke wòrdu kohe ku un bakoba ku promesa nos ke anto awor aki e problema ta ku kòrda kada kampaña politikonan ta kampañá tira yin kos den laria anto nos a diskubrí ku por ehèmpel ku si un partido politikonan no bin ku nan wetgever jurist niun lei no ta bin den e pais aki nos ta yama reunion òf mandatario ta skibi en karta. Tur ta kaba na nos di cosa. Wetgeving jurist e únikonan ku bin ku un landsontwerp òf lei, base di lei, pa por kambia kosnan finalmente ankra nan den bo den bo leinan di bo pais. Anto ta esei nos ta sinti duele di dje hopi be, pero nos no sa kon bin, pero ku hopi promesanan òf hopi kosnan ku ta zona bon, ku e òf por tin bon intenshon tambe, pero ku finalmente ta kaba na ros di koko paso E punto básiko pa trese un kambio, por ehèmpel, ta unda e wetgevingsjurist ta, por ehèmpel. No, pero esei ta un punto, mi ta kere, pa finalisá, e parti di wetgevingsjuristenan i e leinan, nos sa pa años kaba ku no tin sufisiente wetgevingsjurist. Anto, den e kuadro ei, mester tuma desishon pa kon ta hasi pa por krea mas wetgevingsjurist. Anto bo por mira ku durante di nos periodo a bay traha riba e parti ei tambe te ku lastu aki ta mi kesa ku ta diesinku wetgevingsjurist nobo a sali for di universidat di aki. Ademas esei no ta sufisiente mester ei mas ainda. Dus ta un un aspekto ku e gobièrnu tin ku traha riba dje anto wak ke tin ku hasi. I nos ta kritiko riba e parti ei tambe komo partido par. Y oyentenan nos a yega no final si no tin niun yamada bo mester a tin compromiso no pendiente. Pero nan ta wak nan ta wak tambe despues ku nan wak e programa riba Facebook tambe gustosamente ku tin puntonan nos lo ke. bai riba nan tambe. Awor, señor Leito, si un persona lo ke tuma kontakto privá ku bo persona komo parlamentario pa skuch'é òf e tin puntonan, e tin rekomendashonnan, unda nan por haña señor Leito? Bon, via di telefòn sinku bintinuebe sero sero binti ku bo por app, anto basá riba esei mi ta duna kontesta di mes, sinku bintinuebe sero sero binti. I di e forma aki, di e forma aki nos a yega final di otro programa Nos Ke Sa. Un programa sumamente interesante, un programa sumamente tambe, un programa sumamente cayente tambe cu topiconan, bo sa topiconan al caso pasobra nos ta cuadra cu señor Leito a saca un comunicado di prensa caminda cu hoy nos a focus riba cosnan. Kosnan eigenlijk bo ta pèrdè di tempu. No ta kual e nòmber presis pero nos ta pèrdè di tempu. E kosnan aki si ta fundamental pasobra e ta toka nos kada un. Su no solamente nos forma di biba pero asta ta toka nos siguridat tambe. Si. E ta toka nos siguridat. Nos mester ta riba puntonan fundamental. Esei nos a geef aan. Anto esei nos ta purba di hasi tambe den tur loke ku nos ta hasi den trabou aki. Bo mes por atende parlamentario, señor Ruth Jesus Leito. Señor Leito, danki di acepta nos invitacion den e programa dja. Masha danki pa invita mi. Y dje forma cu nos yega final di otro programa Nos Ke Sa. Gradiciendo cada persona na cas, den auto, na trabao of una parti cu por ta, cu a sigui e programa aki, cu a analis'e, cu a discuti'e den esnan familiar, esnan conoci y tambe amistadnan. Un miyon tur cos bon y te awor cu Dios su poder. Bye bye. Chao chao.